ikan hante hengra khum bubar chin noklawa phududu krai tongkha hengra khum hengra bubar naithato nainaji ang nangno phunuk tongo bosong naithato yang phursaja mokhabo khumsak barjak mokhabo hengra bubar naithato kraijak bosong naithato phududu motomabo motomani jakha motomsogo yang area kotoma khai kraijak chin noklawo hengra khum halepa phokoko phududu naithatong tong thaske narogo totong chandrakhai hengra khum tongo eko hengra bubar asin bai kartik hingkai hengra bubar baro asomtai bo mojangni phaio nebui khenlaio ro chalai kabangma eko nasibi ang nangno phunuk tong khum phududu naithatok bosong naithok kaham kaham nahade eka ang nangno phunuk tongo naitongdi ekdom naithok thaske barjak kraijak asugong khe purini bwrui rok khum kholpaipho purini borok rok agini bwrwisuk bwra rok samani asuk ganya purini borok rok purini bwrui rok khum kholpaio hinsa eko mokhe khum chaksa hali ang nangno khum chaksa bo phunugui tongo eko thas bubar koto koto naithok ekdom swnajak dok dok angke nangno phunuknai naitongdi morok jotono naithok tabisa barok naithok nahadi khumlairok bubar mokhe bwthai khumlairok bwthai mokhe bufang eko bubar kraijak tolarogo nainadi khumlairok nahadi bosok thas thas eko khumlairok bubar mokhe kormojat nahadi khum chaksa naithok khai barai tongkha barini khumchak nei rochaplaimani gan khum namo naitongdi ang nangno tei phunuk tongo porde part nahadi eko bubar kotorma eko nahadi eko ekdom naithok nahadi bosong naithok oro se tabel bang khainani mosang tongso naithogoi khumno sa hamjai tongma na khumno jotono hamjago rangno hamjaktui rangchakno hamjaktuino khumno bo hamjago khum emon jinis mwtaio kam nango khum kwrwkhai mwtai choliya puja choliya aboni bagui khumrok bolai nango amo ang kai tonibaimani ang je japhano khumrok nukha tubui kai rifio nahadi thas khe bwswk naithok khe barai tongkha naitongdi chayakare ang nangno teibo jati rok phunukgano norok naimanano ani bisingtwi hingkai chini muimasing rok baryakho chini o muimasing rok barkhai thaikhe ang nangno phunuknai mano jotono chini muimasing bari mo muimasing eko khum chaksa hali eko bubar koto koto naithok kaham kaham eko khum chaksa bubar khum bufang denta bokongno solo basike mane bubar kwrui hingkai denta kwchak jai hwnui phano chana tongo nahadi first class ekdom thas eko khum chaksa bubar